Howdy die un schön, dass ihr widder zu Timberborn. Ich hab mir do grad so e bissel des mal angeschaut, wie's do ausschaut. Des is schon echt crazy, ne? Des is echt crazy, awwer echt gut. So, also, mir waren mitten in der Dürre. Ich hab, glaub ich, mal nicht so viel weitergespielt, wie's ausschaut. Ja. Da würd ich mal sagen, mir beschäftigen uns jetzt mit der Sprengung un so. Mir kennen dann immer, also ich bin immer am Überlegen, ich weiß nicht, ob's so intelligent is, do aa noch den Tank herzumachen. Awwer ich sag jetzt einmal ganz ehrlich, wenn, dann macht ma do dann nochmal en Tank her. Awwer ich würd aa nur eher sagen, mir macht ma dann hier, ich dät des aa gern, also ich möcht des noch wegmachen un dann dät ich mal sagen, mir fangen ma do einfach mit dem nächsten Bezirk oder mir fangen ma do mit dem nächsten Bezirk an. Aus dem Grund, mir macht ma do herunten den Bezirk her. Do dran. Oder do. Weil, Punkt 1, mir könnten dann do Felder anlegen. Felder von Dingens. Oder mit Nahrungsmitteln, dass ma Treibstoff herstellen für Golems dann. Un dann kennen ma des endlich mal machen. Un des is ja eigentlich mei Ziel die ganze Zeit schon, dass ma jetzt endlich mal mit die Golems do weitermachen kennen. Des is aa des, was mir schon die ganze Zeit so in die Finger juckt. Ich möcht sehen, was is do so krass dran. Wieso is des so krass? Vor allem, also prinzipiell, glaub ich, brauchen ma's nicht. Do is jetzt nicht die Riesenchance dann verloren oder so. Weil mir haben so viel Biber. Awwer Golems sind halt, glaub ich, einfach für immer do dann. Un dann haben ma des Problem, dass ma sagen muss, oh, ich muss Biber, mir müssen schauen, Häuser un un. Weil ich glaub, eigentlich könnt ma wahrscheinlich sogar alles mit Golems machen. Un dann kann ma die ausrotten, die Biber. Dann is eigentlich völlig egal, ob ma Essen hat oder nicht. Weil dann dust du einfach alles ernten, dann machst du die ganze Treibstoff. Solang du Treibstoff hast, fahren die weiter un die dann währenddessen die Treibstoff machen, einfach wieder weitermachen. Un so weiter un so weiter. Un dann hast du eben dieses Problem aa gar nicht. Die pumpen schön einer. Dann dät ich do mal e bissel runnergehen. Diesmal e bissel auffüllen. Einfach nur, dass des do mal wieder voll is. Des wird dann schon. Weil do is zum Beispiel schon leer, was für mich überhaupt keinen Sinn ergibt, warum's do mittendrin leer wird. So. Dann schwappt des do über. Wie haben wir jetzt dazu? So. Machen ma do mal zu. So. Du bist gesteckt voll do hinten. Was jetzt la? Gehn ma do wieder runner. Kannst do e bissel ablaufen. Un dann kann des do wieder. Hey, ich hab des Gefühl, es lauft heit besser, oder? Hab schon des Gefühl, ne? Lol. Hat jetzt immer e bissel gelaggt un jetzt geht's auf einmal wieder gut. Soll ich vielleicht doch mein PC öfter neu starten? Okay, also. Wo waren ma jetzt? Do waren ma. Lol, is so schnell gegangen. Des wundert mich direkt schon wieder. Wir haben anscheinend nix zu tun. So. Gehn ma da her. Wo sind meine Freunde der Springkunst? Da sind's. So, ich glaub, dass ma dann das abbauen. Wenn ma Schnee haben, wenn ma einfach Wart mal. Wenn ma da einfach e Treppen herbauen. Da en Weg herbauen. Nö. Was wird denn das da? Dann machen ma einfach so. Dann passt das schon. Genau. So, aber jetzt haben ma da richtig schöne 25.000. Das is ja mega geil. Ja, Kawi, hallo. Geht's vielleicht wieder gut. Okay, das Wasser is jetzt da so, meh, semi-optimal grad da. Ich tät jetzt mal sagen, wir haben da jetzt 25.000. Wenn ich die da abreiß, wo haben ma dann? Okay. Ich hab ja schon öfter gesagt, ich möcht da gern das da weg haben. Das einzige Problem is, müsst ma, das könnt ma sogar lassen, wenn's is. Aber wir müssen natürlich jetzt schauen, wie's mit der Energie ausschaut. So, jetzt haben ma 20.000. Okay. Wenn ma 20k. Dann machen ma mal den da. Machen ma das mal weg. Machen ma jetzt mal das weg. Jetzt machen ma mal das da noch weg. Ah, das is da unten, deswegen. Das is da unten. Deswegen is das so doof. Okay. Dann gehört da Dynamit her. Da gehört Dynamit her. Da kommen's aber höchstwahrscheinlich nicht hin. Ah, das da darf ich nicht machen. Weil sonst is es auf einmal leer, das Ganze. Da gehört dann Dynamit her. Da gehört Dynamit her. Das sprengen ma einmal weg. Das sprengen ma weg. Genau. Ah, wir haben das umgebaut, gell? Stimmt ja. Können ma das ja auch weg da. Das hab ich ja schon wieder ganz vergessen. Müssen ma direkt mal ein paar Sachen dort schauen. Das is da angeschlossen, gell? Genau. Das is da angeschlossen. Dann sprengen ma das jetzt mal weg. Dann tun ma da herunten so machen. So. Da drüben müssen ma dann schauen, wie ma's machen. Genau. Genau. Da tät ich da mal den Weg schnell umbauen. Einfach nur, weil ma's können. Da noch. Bam. Perfekt. Da zum Beispiel, da hat ma schon wieder das. Braucht ma da noch eins mehr. Okay, dann brauchen mer da schon mal. Da wird's schon wieder kritisch hizumkommen. In der nächsten Ebene daat's geh, gell? Rein theoretisch könnt man aa da den machen. Schauen. Aber ich sag jetzt mal so, diese Wege sind immer so ein bissel, ne. Macht man da mal. Kann anders machen. Lassen mer mal so. Das lassen mer mal so und dann macht mer das einfach. Dann werden mer mal sagen, dass das bitte baut. Danke. Das wird schon fertig sein, ne? Ja. Genau. Dann wird das da baut. Beziehungsweise das da gehört aa dann priorisiert. Dann gehört da wieder eine Linie Dynamit her. Bam. Okay. Ich liebe Dynamit. Ich liebe Dynamit. Das macht schon Spaß da mit dem Dynamit, hey. Ich daat ehrlich gesagt da einfach dann wieder ein Ding her. Ich daat den gar net verbinden so stark. Weil actually da dort könnt man sogar einfach sagen, man dät jetzt da Energie umleiten. Weil is ja Sacke. Schau, so. Brauchen mer 11.000 jetzt. Wir haben das einfach lagernd, mehr oder weniger. Ich frag mich grad eher, was da so nebenbei noch gemacht wird. Okay, macht's jetzt da mal euer Zeug. Aber die kommen da überall hin bis jetzt. Das is schon mal sehr gut. Wie schaut's da mit dem Altmetall aus? Alter, das is ja sau clean, wie das läuft jetzt. Hä? Also, wir haben bloß sechs da. Was is dann da los eigentlich? Ah, das war gar net da. Das war da. Die haben einfach immer nur 10 da. Hey, unglaublich. Was is da eigentlich aa dann? Weizen, ja. So, erstmal das weg. Ich hätt gern, dass diesmal, jawohl. Das können se mal stehen lassen, zwecks meiner. Sollen se stehen lassen, in einer Partybunker da. Oh, wie schaut's mit Energie aus? 17.000. Das is schon krass, ne? Muss man schon sagen. Hier mal Gebäude abreißen, weil das Einzigste, wie man Wege auf einmal abreißen kann. So. Ich weiß nicht, ist das meine Maus oder ist es das Ding da? Das Spiel. Weil manchmal denk ich mir dann schon, was ist mit meinem Linksklick los? Aber ich glaub, es liegt einfach an den Spiele. So. So, da. Seiten kenne mer uff alle Fälle mal wegspringe. Die Seiten dann auch. So, emol en Weg dafür. Okay. Dü, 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 dü. Schaut's eigentlich mit dem Dynamit aus, fällt mir grad ein. Wie schaut's mit dem Dynamit aus? Wird produziert, ne? Okay. Das Holz, stimmt, das Holz is ja auch immer nur ein Problem, weil's zu wenig is. Wenn wir zu wenig Holz haben. Wenigstens bauen sie inzwischen alles ab auf der ganzen Fläche. Das is schon mal ein sehr positiver Fortschritt. Da haben wir Mine. Oh, da is ein Riesengebäude. Uiuiui. Ja, da war halt übelst der Platz, ne? Das is halt echt belastend irgendwie. Aber ich sag euch, wir bauen mal da einen riesen Windpark her. Ich weiß nicht, ob wir das wegsprengen oder dann abbauen. Sprengen war für mich auch Option. Aber ich darf dann erstmal da hinten so viel bauen. Ich darf dann nur Windräder erstmal bauen. Keine Verbindungen oder sonst was. Das können wir alles im Nachhinein machen. Und dann haben wir da einfach ein Energieding, das wo die ganze Karten von uns versorgen kann. Wir haben kein Problem mehr mit Energie für irgendwo. Im Normalfall. So. Sprengung. Ja, sprengen is halt immer nur laggy, ne? So, wie schaut's aus? Können wir da überall hin? Nö. Wir brauchen aber bloß drei Blöcke. Genau. Perfekt. Gut. Ja. Okay. Lass mal, wart mal. Das können wir eigentlich so machen. Wenn ich erstmal die Seiten wegkomm. Das war ja das Ausschlaggebende. War ja das. Dem. Dem. So. Macht's mal, was ihr lassen kennt. Irgendwas wird eh wieder sagen, oh, komm bloß, du, komm doch nicht hin. So, allweil so. Di, di, di. Da fehlt ein einziges, schon mal gut. Schön. Di, di. Er lauft einfach in die Sprengung rein. So ein Vollhonk. Digga, warum machst du das nicht fertig? Das ist schon mal die erste Frage. Warum machst du das nicht fertig? Was ist da eigentlich los? Genau. Das haben wir, das haben wir und jetzt müsste man da auch hinkommen. Genau. So, wie schaut's da mit dem Wasserlevel aus? 0,39. Das lauft schon wieder. Genau. Es lauft schon wieder, da lauft's die ganze Zeit. Aber das is, also, dass da wieder beide Seiten laufen, is wirklich mucho gusto. Das is sehr gut. Da können wir auch schon wieder springen. Genau. Dann können wir da die letzte für diese Reihe machen. Das is schon sehr nice so. Und dann können wir da wirklich, dann sag ich ganz ehrlich, mir macht ma da einfach am Bezirk hin zwei Häuser, Abgabestell, da wo wir alles hinliefern, was wir für die brauchen. Planken, Papier und Holzscheider wahrscheinlich. Na, Planken, Papier und Getriebe. Mehr brauchen wir nicht. Und Essen. Bissel Essen. Schickt ma Kastanien her. Da haben wir grad so viel. Also ganz ehrlich, kenn ich nix. Und wenn wir mehr herschicken, wenn ma sagt, ma schickt mir jedes Essen her, dann mach ich für jedes Ding Abgabestell, is mir vollkommen egal. So. Wie schaut das eigentlich da mit dem Weg aus, gell? Das is schon so mehr. Ja, da die einfach sagen, macht ma da Trap hin. Macht ma da den hier. Macht ma auf der anderen Seite wieder Treppen. Macht ma einen Weg. Und da rum kommt der Distrikt 2 her. Und dann kommt da ein fetter Weg her. Distrikt Zentrum. So. Und dann kommt Arbeit, Abgabestellen. Bäm, bäm, bäm. Wir haben jetzt einfach mal 10, na, 12 Abgabestellen hier. Dann macht ma jetzt. So, ein paar Häuser her. Können wir überall hin. Und das wird einfach der Baustelle. Wird das. Das wird der Baustelle. Da gehen wir zum Kastanienbezirk. Ah, da haben wir da. Kastanienbezirk. Der macht, da haben wir keine Planken, gell? Genau. Der macht jetzt einfach währenddessen. Wieso können wir da nicht hin? Wieso ist der rot? Okay, das schauen wir jetzt gleich. Gegrillte Kastanien. Was ist das Problem? Hey, warum ist die nicht funktionsfähig? Ach so, weil das noch nicht verbunden ist. Ach so. Ah, eh wieder. Dann gehen wir zu. Ja, hallo. Zu uns. Wir brauchen da unten Papier. Brauchen wir. Papier. Dann brauchen wir da unten Getriebe. Dann brauchen wir da unten Getriebe, Papier und Planken war das, glaub ich, gell? Die Dinger braucht man Planken. Ja, Planken, Getriebe, Papier. Dann Essen haben wir. Für die braucht man Holzscheite. Was, wir brauchen wir. Wo ist denn das? H wie Holzscheite. Dann kriegen wir da unten auf alle schon mal alles, was da irgendwie begehrt wird. Sehr gut. Da wird währenddessen schon mal das da ganz dringend bearbeitet. kenne mer da hin, oder? Das war das, was ich schauen wollt. Jo, da kenne mer hin. Sehr gut. Das is so nebensächlich für mich. Weil jetzt hammer so. Sie müssen natürlich erstmal da irgendwie das da auffüllen. Ich werd sogar das nummal umbauen. Dass es nummal anders is. Das is vielleicht sogar eher nur so bauen. Ja, wart, wir können dabei einfach das machen. So, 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 so. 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 Drei. So, so, so. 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 Den dun mer da her. Den dun mer da her. Genau. Da kommt dann noch. Da kommt noch her, perfekt. Genau. Dann kommt da noch so. Kenne mer da überall hin. Nemme mer da wieder Dynamit her. Die Energie is einfach on point. 32.000, Alter. Da weißt du, was los is. Mindestlevel. 89 %. Ja, jetzt lauft's einfach ladi-fadi auße. Oh, es wird endlich dies gemacht. Das Wichtigste. Geht doch. So, springe mer da weg. Springe mer da weg. Dann. Dies. Da kann ich wahrscheinlich sogar dies auch noch weg da, höchstwahrscheinlich. So. Wieder das auch weg da. So. Wie weit kann ich denn da? Hä? Wie weit geht denn das? Lol. Ah. Okay. Das kann jetzt alles wegspringen, ohne dass ich da. Lol, das hätt ich jetzt net gedacht. Ich hätt gedacht, das braucht ein bissel mehr. Aber okay. Mir braucht mer da auf alle Fälle en Weg um noch. Da, da, da. Wenn er da auch umkommt. Das ist schon mal sehr wichtig. Und so, mal das so jetzt schon zeitig machen. Das ist ja auch so bloß so ein Freizeitprojekt, mehr oder weniger. Dynamit ist halt immer noch so eine Sach bei uns. Wir kommen halt jetzt grad nicht so her. Das ist zum Beispiel auch noch nicht gebaut. Ich überleg grad, was haben wir denn da? Da haben wir kein Essen, gell? Na, Essen hammer dann wiederum da. Was hammer da? Cracker hammer da. Da hammer noch Cracker. Rohrkolben-Cracker hammer da. Ja. Rohrkolben-Cracker. Die haben wieder keinen Platz mehr. Die haben Grillkartoffeln, Karotten. Grillkartoffeln. Grillkartoffeln. Karotten. Was haben die noch? Ah, gegrillte Teichrosen haben die noch. Und dann haben wir noch Brot und Ding verungert. So. Brot. Boah, das ist schon weit. Brot. Brot und Ahorngebäckstücke. Ja, ja, ich weiß schon, dass das nicht verbunden ist. Also. Ahorngebäckstücke, da ist. Gut. Dann können wir da wieder weiterlaufen lassen. Wie können wir da warten, bis es da endlich mal fertig wird? Und dabei, während ich wart, sag ich jetzt mal, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, wir sehen uns morgen wieder bei der nächsten Folge. Also, habe die Ehre.